You say when he come tell you make you help am, bro, wait. Yeah. You say you dey talk for here now, match you down, dey tell you. I'll match you down, dey tell you. Wait, wait, wait. Now you dey make am dey push me o. Calm down, bros, calm down, calm down. On a normal level, you no fit try this thing, you know. Calm down, calm down. See, guy, wetin I wan make you know now. Ask am how many months the belle dey? How many months? 2 months now. No be 2 months. Na you get the belle for me. Okay, you say I wan okay. You say no be me get belle. I no know wetin dey happen. Na you dey help me dey carry am. It's okay. It's okay. How much? How many months? A month and 2 weeks. Ladies and gentlemen, I'm on this very one again. Good morning, good afternoon, good evening to wherever you're watching me from. Please don't forget to always comment. I dey always tell una, comment. Na comment I take dey do giveaway. If you no comment, I no fit do anything. I'm giving something this evening, so just try comment. Hello. Good afternoon. Hello. Hi. Actually, the story where this girl coming from, wetin I dey see now, be like say e dey different because she dey smile. The story dey make me dey cry, dey come from my house because all these guys wey be say dey this world today, they don't like take responsibility. I don't really know why. So let's hear from the girl. What's up? What's the name? Miracle. Miracle. So Miracle, can you tell them what you told me? Okay, I've been dating this guy over 10 months. So he got me pregnant. 10 months? Yes. You already the date down. All right. No, so he's denying it, like, he's really denying pregnancy. Wait, you dey date this guy for 10 months? Yeah. Na only you one you dey date, talk truth. Yes. Tell me the truth. Yes. Because all these girls wey too fine. I no believe say na, no, you too fine now. How you tell me say na only you one you dey date? Tell me truth. Na only you one I dey date, I don't understand. If I give you juju now, say make you swear say na only you one you dey date, you fit swear? Yes. You fit swear say na only you one you dey date? Yes. So why the guy no wan collect the responsibility? Oh, because say pampers don dey. See, I don dey tell una. Una know say pampers dey. Una know say food now for Nigeria is very, very high. E high rate, very expensive. Una go still dey do the thing without protection. Why you no dey take advice from me? Why? Eh? Okay, now wey be say the guy don deny you now, wetin dey your mind? Na just for you to follow me go meet the guy. Why you think say I fit help you? Why you think say I fit help you? Because I know say you go fit. You know say I fit help you? Yes. Oh God. All this soap una dey put on me, eh? I go fail una one day. All right, let me just continue helping them because they don't know what they are doing. And so they take pray for us that time for Bible. We say, "Father, forgive them because they know nothing. They don't know what they are doing." So let me help you, right? Yes. I should help you. Yeah. All right, I don already call the guy, and the guy dey come very, very soon. So let us hear from the guy, you know? Make we hear from the guy. The reason why the guy no wan gree take responsibility, make we hear. If you no take by abeg, you go take with the other part of it. You know the level now. All right, please stay on this video. Don't skip this video. Continue to watch, share, like, and what? Comment. Thank you very much. All right, bro, how far now? Hey, bro, I greet you. What's the level? I actually call you for something very important. You understand? You know, my name na Christian. You say you be workman, abi? Yes. So I don call you. Which work you say you dey do again? Man, I dey do foreign exchange. Okay, fine. I actually call you because of one particular issue wey come meet me. So na the problem no dey, bro. No, no problem. But make you go straight to the point. Like you dey go somewhere. I dey. All right, cameraman, come. Ah, why you dey call camera? No. You know that girl, Cho? Why you dey call cam? You dey call, you dey video me. You tell them make dem come dey video me. No, wait, bro, wait, wait, bro. If na this babe matter, na im make you call me. I no follow you stand for here dey talk. I dey move. Serious? Yes, I dey move because I no dey stand for where dem dey talk nonsense. You understand? Yes. Because she don call me yesterday. Even when he call me, I no know the rubbish wey dey talk for him mouth. She say you break up with her. If na wetin he tell you? Yes, she say you. He no tell you wetin happen when he make me say I break up with her. She say you give her belle and you no wan take responsibility because the pampers don dey. So that make her you break up with her. Na wetin you go dey tell them be that one? Na wetin you go dey tell them? I go dey tell them. You give me belle, you dey tell me. Which time I give you belle? You give me belle. Come see, bro. Na you I dey respect o. On a normal level, when this babe dey tell you make you come help am so, or make you follow am come my house so, he no tell you say e get another guy wey he dey date join me. I don't understand. Calm down. Wetin you talk? Like, do you see what you hear am? You no suppose to even dey talk this thing outside. Because we don already talk am pass. Guys, okay, you no suppose to dey talk am. You no suppose talk am. You wait, me I chook you the pin small. You know wetin sup, eh? Wait, which one be wait? No dey rush me. No dey let your voice dey pass my own. Because say you be man, not even dey try am. It's okay, it's okay, I talk. Okay, yes, I agree. Say I get another guy join am. You agree say you get another guy? I get, I agree. You dey hear me? So along the line, so he catch me with the boy. Yes. So I beg am. He come agree. You agree? Yes. So ask am when be that one. When? Which one be say when be that one? See, with this one wey you dey talk so, eh? Before we don dey date for like 10 months like this so. 10 months, okay. Me and she. Yeah. Even when after like 2 months when we don dey date, he come tell me say he get another guy o. For the first time, he no fit tell me say he get another guy. How far? If you know say you really love me, leave this guy. Okay. He say no, he no agree. Until last month for here, I come catch am for hotel with the guy. Last month, yeah. Yeah. I can't catch am. I can't catch am for hotel with the guy. You no let me talk. I dey tell you just now. You no let me talk. I think I dey respect. I for don blow you since, so you know me o. You know as I take dey behave. Okay, you know say I hear you. I for don blow you since. So I go catch am for hotel. Because I catch am for hotel now, he come dey tell me say he wan leave the guy. That is last month ending. Last month ending, yeah. They stay 1 week for inside the hotel, 1 week. Okay. E get person wey dey give me update. Okay. E get sometimes sef dem dey somewhere, dem dey enjoy. I go call am. He go tell me say he dey with the other guy. Jesus. So now he don get belle now. He come tell me say he don know say I dey with any other guy. He don know say he don get belle now. Na him make am come dey tell me say he wan break up with that guy so that make we serious. Make I say make he come give me belle wey no be my own. And na the truth be that, if you be my brother, bro, wait, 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 bros, wait. You talk for yourself. You see the problem? I don do stupid things. I don dey tell my family. I don dey hear. I don dey give me stupid story again. Did you know? Did you tell me that you have two boys, like two guys, to be your boyfriend? No. Did you wait? Did you tell me? No. You no tell me. Okay, fine. You only tell me say your boyfriend, you have been dating for 10 months now. Like, he impregnated you and what? Plus, bros, true. I dey with you. He impregnated you and denied the fact, right? Yes. Why you not tell me say you get another boyfriend? Because I'm not supposed to talk that one outside now. We don already settle that one. I don't know why they bring her come outside. Wait, how una take settle? Okay, wait, bros, wait. How una take settle down? I beg her. You beg her. I tell her say I no go. May I allow you dey date another guy? No, say I no go try that kind of stuff again. Say I no go do am again. He say okay. He agree. When? When? Which one be say when? Last month, yeah. Last month ending. And the belle now wey get don dey 2 months. Okay, now last month ending, yeah. Una dey last month, yeah, una dey hotel for 1 week. How true is it? True or false? False. Okay. Why you say false? Na false. Why you say false? Why I no go say false? But you say he catch you. He dey force word. No, he dey force word inside my mouth. You say I dey force word. Shey na last month? No be say when he come tell you make you help am, bro. Wait. Yes. You say you dey talk for here now. I'll match you down. Dey tell you. I'll match you down. Dey tell you. Wait, wait, wait. Now you dey make am dey push me. Calm down, bros, calm down, calm down. On a normal level, you no fit try this thing, you know. Calm down, calm down. See, guy, wetin I wan make you know now. Ask am how many months the belle dey? How many months? 2 months now. No be 2 months. Na you get the belle for me. Okay, you say, oh, okay. You say no be me get belle. I don't know what you dey argue. Na you dey help me dey carry am. It's okay. It's okay. How much? How many months? A month and 2 weeks. A month and 2 weeks. Okay, when? Okay, you said last month he was in an hotel with that other guy. Yeah. Since that last month till now. Na 3 weeks your day now. 3 weeks. When he break up with that guy. Ah! If you calculate am now, na 3 weeks your day. 3 weeks now wey he break up with the guy. With that guy, and he don get belle wey don dey go a month and 2 weeks. Bro, how you wan take talk this matter? Why you dey twist word? On a normal level, if this babe know wetin you dey do, you no suppose even go come my house. You know why? Number one, na you tell me say you get two guys wey you dey date. You dey date and join me. You dey date person join me. You even still tell me. Now you get belle, you go call. But bro, no be lie. If no be say I dey respect you, eh, I for don match this babe down since. She herself know. He no go follow. Why he come call you? Because he know say only he no go call. Come tell me this kind thing. But this I'll join. No, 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 bros. I want to join this gate. I no dey joke, bro. So I mean, I dey move it, bro. Bros, wait, calm down, calm down. See, bros. Now you know I want to say right now, right now, what are you going to do? Because this, I can't do anything. Even God know. Because you accept the fact that you told him that you have another boyfriend, and you accept the fact that he caught you in the act for 1 week with a guy in an hotel, which you told him about. True. Now, what do you want me to do? No, make una help me answer. How una wan make I settle this kind of particular issue? This particular issue no go finish here. Make no be like say I come dey, the particular, e no go finish here. Drop your opinion. Drop comments. Let me know. Let it go viral. Make the world see am and make dem drop their opinion. Wetin dem see for inside this matter, so that make we know what to do next. I'm confused o. You can see that I'm confused. So what do you want the guy to take responsibility? Yes. How do you expect him to take responsibility, and why will you believe that he will take responsibility? Oga, I no be small pikin. Okay. I know wetin I dey talk. You know wetin you dey talk? Yes, if I say na him, na him. But right now, with the facts, evidence, and everything that is here right now, with the proof and everything, is saying that you have another guy and you just broke up with the guy, or the guy just broke up with you just because of this same pregnancy stuff. True or false? Please, guys, let's share this video and we will see what we can do about this. I will give information about how everything went. I love you.